kacherai atum ahoi kepathirthip alamdon kave ajok monit kithi kacheplongji adim anta kesung nang. National Party atum Autonomous State aphuthak kapangkre ave ajok ASDC atum ning kangsamse kachepaklang. Vothung Aji along adui ahoi kachepangthekji aphan long-e kesom. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi kedai kedo arat atum Meghalaya asor kachenek pen ko-ansi chechak nangbom helang. Meghalaya asor atum aphong aphong kapasiksak theklo raphi ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kelangdun phrong abangke manghumeme alam binong. Ahok, Karbi Anglong pen Meghalaya State angbong longle ahoi alamki kedo lake non het non ding alamki ke kalilo. Bangso alongle ahoi ajoine ahoi kedo arat methang alongle along chotiki chophejo damji aphan akesung chot kalisi areng ahu kesonang lapuson ta chechak nangbomlo. Lapu-an akesung lapen a-ok chekomrom angbong setame methang Karbi ahavar cheraikomvek nangji pusi dothakbomlo. Bonta non abang bangso alongle ahoi kachithi pen ajok Karbi arat atum kethitang arpu me-an kipiji adim anta longledetlo. Ahok, labangso abirta lake kedamtang Matijong niphai 18 arni Langlongchor amekar Joleswar Terang kithi ahutsi lapuson akesung chetong nangkoklo. Somintho pu isi adim do. Si labangso adim along an neli nangpilidunsi je, dak Arleng kithi keplongji adim pu atumi pen dak arat atum kam nangklemlo. Setame Khanduli achomang atum abang lake netum ahavar pu pen ajoinesi labangso adim along ke nangtum phlong longle, lake netum a-area pu lapuson kakhamthe dokok. Lasi pini abangke tudap adap apor abangke je Hamren pen SP atum haihai vanlo lapen Meghalaya atum ta vanlo lapen chomang arat atum ta bang 200 abak arat atum ladak nangkakhamthedun lapuson dak nangklemlo. Setame non abangke SP atum, apupu SP atum chingki pensi adim abangke thorlonglo seta non ephong vetji. Mo non phi mo angno ke nangtum thorlongle pu lapuson kipu kang alam dokok, alam pen ajoinesi, pini abangke klem keklemdetlo, mo aphi keklem longle pu chomang atum ta ningje kangthip lapuson alam. Me-an kipiji ahut bang 200 sose chomang atum kevang pen kekhamthedundun ajok Karbi arat atum manghuprongsi chelangprong anchotlo. Aphi Hamren SP aphan birta palesi adim along an police, CRPF atum patondunsi kethitang arpu me-an pipon longlo. Tangte ko-ansi lapuson akesung ahut police, CRPF atum nangtondun thekpo? Non setame netum aphan la ephong pen anparke adim nangpekpelo pusi Karbi arat aphan kether tekang pusi inut rong arat pen pherangke athengno nangchethandun. Doji, lasi itum adap pen dak rehem kim atumlo. Amatsi latum putikang alam lapulo. Itum adim dak ethor longle pini. Amatsi itum abang ta kosonsi, itum adim le ta pusi thor longledetpo ma. Itum ke free thik thelo, koyat le. An latum abang ke itum non ta netum arat dopik. Amatsi lahai athengpi hap pupon thuthai na. Hap pupon thainon hadaksi netum nangselam thupo, nangklem thupo pusi kipu. Amatsi pu SP dak chetonglo, amatsi pini abangke koson ma latum ta chingki chingvai thulo, amatsi ladak free thik thelo, ahoklo, amatsi pini an chodi, non ephong vetji. Kipu tekang. An pen penap dik pen abangke, netum ta SP an chingki thupo, nangtum ta kangbora an chingki nangpo pu alam sita. Pu pulo tangte mo nangpi ta nangtum dak thor longle. Thor longle. Khanduli akangbora aphan chingki nang. Chingki, oh, lason lo. Methang alongle along amatsi methang akhei kithi arpum anta me-an chipi longle pu abangke chijinso meme lapen chetherak meme alam binong. Bangso abirta karjulong pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kopi mathaponji? Lasi prapjin pen ahoi alam kethirthip asai dengpon pebomlang pulote mo ephrang ahutsi la-an sose akesung chetong nangjilang. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong arat aphan Autonomous State aphuthak Congress kedobom ahut aphong aphong nangkachongthui asonthotsi non kedobom BJP asorkar atum ta thangnat kacheprek avelo. Pini Autonomous State Demand Committee rat chari asong atum amethang asahem along pherangke amei kapadopon nangkok athe kapangdak ke ajak dingklui pen Karbi Anglong Dima Hasao arat atum akemang Bharat kachari alo Article 244A along ketok ang Autonomous State aphuthak Karbi Anglong rat chari asong jasemet National Party along kacherapdunlok aparty atum ardi kipipe lapen kapangkreve aphuthak ning ingsamse pusi pherangke amei along chepaklangpon. Pherangke amei along ASDC ameiphu Chandrakanta Terang kaningje ateng ke Congress atum sorkar kedobom ahut nangkachongthui ason thakthaksi non kedobom BJP asorkar atum ta thangnat kacheprek avelo. Lahai atum ke kethirthip vote apuru kacheselamji aphan pura Citizenship Amendment Act mate CAA, Interstate Border, District Border lapen Agriculture Reforms Act heihuisi pinchongtap arelo pusi ning kangsamse alamthe chepaklangponsi lahai aron langno kedo-an ta prapjin pen che-enthuvek nangji puta sodak pen BJP sorkar aphan pachinipon. Longlok pen arni arni hormu hortar anam kebat bom ajok non rat kereng sungkrunglo. India, Assam lapen kaprek kaprek ahavar asonthotsi aron re pen dak inglong ahavar nangkeluttang Bangladeshi atum aphan vote bank ason kapinchongverji aphan pura Citizen Amendment Act, CAA pu aron langno vandetlo. Lo kethek ariso ejang atum aphan voreng avarsai kepipe akesung so-arlo atum aphan keraikom thekthe, rat aphan kapanong tang government a-scheme NREGA lapen group housing pu amen pen rat aphan kether kehap lapen tangka do-an ta kecho panglimdetlo. Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council ajok interstate border lapen district border kacheraikom thekthe akesung pen chenglok railway, LIC, BSNL, heihui anta corporate body mate private company arideng jorlaplo. Lapen non hetjong katiki ale do-an ta kepalongledetji aphan Agricultural Reforms Act pu aron langno sonthom selamdetlo. Punjab, Haryana, Bihar, Gujarat, Rajasthan a-state along katiki arat atum pen chenglokdet ahavar havar haver koda havar puni ahavar havar ta thina rengna puchetap tera. Hemprek amo pen danglok asontin akesung pen kachepajokpon thekji aphan pura non kevangji Arkoi achiklo niphai throksi pen nerkep arni an kep angdeng Autonomous State Demand Committee amaiphu Diphu Joysing Doloi along kachingvai chingsai amei kapadoponji aphan sikdangponbomlo puta ASDC amaiphu Chandrakanta Terang ahin pen pangdakpon. Rosan Hanse report, Karbi Anglong Live. Longri krehini Sar Habe Amei pen patirpiponsi Karbi Anglong pen Hojai adui ahoi kachepangthekponji aphan nujok long-e kesompon. Non apor ahut arnivang monit nangkechan ajoine ili kedoprong Karbi Anglong alongle along setame keche aso mate akaprek akhei atum Karbi Anglong alongle nangkithi ilitum thekpon longbomlo. Lasi lahaihui adui ahoi lapen epi longri kacharaikom kenangsot pu mathaponsi kedamtang Matijong niphai ingkoi arni Vothung Aji Karbi Anglong pen Hojai ahoi kachepangthekji aphan pura longri krehini Sar Habe Amei pen patirpiponsi nujok somponlo. Karbi aron pen kechengsi Karbi Recho, Rengbonghom, Chinthong Lindokpo, Rengum Hanse, Amri Lindok, Lindok Rongpi, Havar Asar, Bikha Kangbura atum aphan chikimo pen banta kipi kepajir asai sitame dengpon. Laso along Karbi Recho Ramsing Ronghang lapen Densing Ronghang lapen Habe Pinpo Rong Asar atumsi cherap chetudunlo. Lasi ilitum hap pete kecheng ahut pen, recho kecheng ahut pen, Rengbonghom adin pensi longri krehini, longpat krehini adui ahoi kebi, lasi halaso angthon ateng ilitum Karbi Anglong arat aphan adui ahoi kethan kang aso ateng si ilitum chokimo pon nangkoklo, lasi ilitum non eplang ove kimi atum lahu adui ahoi thandunpe mate, kene along-e alongso alongchong pethek kanglongle pute chini chotchot chini daji, kemu deksi daji. Jongsi ili Karbi atum alongle keche aso mate parok aso aphan kejor kelan dokok pulote, kejor abang lapen kenam abangphu aphan sitame Karbi Recho lapen ari asangho atum sodak pen ingsai ponji puta sodak pen pachini pon. পৰা আমাৰ কাৰ্বি আংলং যিটো সীমা, তে যিমান কাৰ্বি আংলং এই সীমা যেতিয়া পাৰখোৱা ঠাইত আজিৰ পৰা আমাক নামাকৰণ কৰিব বিচাৰিছো ভুথুঙাজী। ভুথুঙাজী মানে পাৰখোৱাৰ ঠাইত এতিয়া মানে এটা ভুথুঙাজী বুলি আপোনালোকে নামাকৰণ কৰিব কিবা কৰিছে? হয় ছাৰ। তে। Bangso asai kedeng ahut Kathar Sarpo Rupsing Ingti Kathar, longri 12 Sar Habe Amei amaiphu Mensing Teron, kongchunbang Hemari Ingleng pen danglok Chinthong Lindok, Umlarong Habekong, Border Board Chairman atum ta chetongdun. Den Arong pen Bikrom Teron, lapen Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Khatkhati Police Station lapen Khatkhati Forest Beat kaparlo NH 39 atovarpi Gautam Bosti adu kekek along inut pangthek thekthe abangphu aphan habit ingnar apran armut tekangdet. Bangso aphuthak birta kelongdun ateng ke patuve malomsi lapuson pholok tahaiji. Athe ajo apor amat majok ta kethekdun long abang ave. Apran kedamjoi abangphu aphan habit a-ingnar akele kachenek parpik ajok ape ari abang along echet ta avedetlo. Bangso ajok birta ketokbom apor ahut anke komat abangphu lone klardak pen pangthek ponthek thelang. Bonta apran kedamjoi abang ke pinso. Non malom habit a-ingnar ataipo ejon vetsi kaiketa labangso ahavar malom krungdirsi monit atum aphan apran karmut chardun ronlo. Pangrumpet chiklo jon ni angbong pen non an bangpho amonit atum aphan apran armut tanglo. Halapu arpu kedo ingnam raikom asaikhi atum lapu-an monit apran kedam nang aphi ta thangnat asai kedengpon avelang. Habit a-ingnar pen rong arat atum aphan kapajokdunji aphan kapinkhat khedet lone mate kaselet apot lone pini arni anta kedoklip ke manghu memelo pusi cheroktok arat atum ning kangsamse alamthe chepaklangpon rinti. Prapjin pen kopine eson bak asai dengpon nangji. Jongsi un-elo pulote ari chirungra rat aphan nanghodai non. Athe tovar monit chehelat un-e pinlo lapen rong rup malom monit dosojolo puta penang an arat atum ningje rinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 9 Amreng constituency kaparlo Charchim Prisek arong adung kedo Koka Sarpo picnic spot lata Karbi Anglong pen isi nong kachethangdun klong kejui kelang adimlo. Kilirseng Karbi Anglong ahavar along kilirseng alang kili lapen arlong pen kapaplangthip Koka Sarpo pini arni anta Karbi Anglong det kali kaprek kaprek ahavar along ta amen chethangdun klonglang. Bangso kejui kelang adim kosonsi ansose pachingthurpon unjima lapen pachethangdun thekjima aphuthak Koka Sarpo picnic a committee amaiphu Mohon Phangcho pen chunbang atum kapachini ateng ke Koka Sarpo picnic spot lake langroipi pinak ajoksi ladak ajat adhorom seta nangjuime. Bonta hanso chainong ok lapen methan ok abangke vanvedetsi akimi. Athe kesung phodet apot. Lasi ladak nangkejui abangphu bangphi atum ta lason thom ahormu abangke vanvedet asonte meparji pusi kachiningri padopon. Kevanno a-ok pu abang lake, kechengsi monit atum ke dak ke kecho kejun adim penang amatsi ok pu alam lerok ma laso adim along dak heno abangke chainong ok la ison lo lapen ison abangke methan ok. Lahai abang ladak van pen laso ok along kejok mate aseng pusi pu hanso. Laso hanso ta ladak van longle. La mane neli jongjung pen netum akesar dak cha netum a-area labangso aroi, lake Kopili aroi lo, lasi labangso aroi along kachi-un-e dam alamthe abangke akesar kemethan pen netum non kachini dam abangke angthek thek dak abangke halaso arnam ladak ingthir-et arnam pen akereng sap arnam. Lasi amang amun sitame alanglitum than ladak. Lasi labangso along kecho un-e pu adim alongsi si vandet pensi chodet pulo tangte alangtum tovar abeng sita ke accident sitame kedamtang ta dak incident dang yangchok, gari accident pen, gari tonglam, jo lason aghotona doponkok titi. La, lasi bisi hanso lapen chainong ok methan ok vanlo te. Hanso lapen hanso abangke aseng le he. Lapen chainong ok lapen methan ok. Lahai abang dak chi-un-e. Methang alongri, methang kejui kelang adim ke kaiketa pamesenji aphan anuttin ta arpu dorep. Lasi madu tame kangri kangkrang pen hor abong kapaphuk taptedetji aphan ta alanglitum kachiningri padopon. Chiningri kangtung abangke neli lapulo, dak kapachethang aphan nanglitum pachethang ponnon, lapen dak neli kipu abangke dak kangri kangkrang pen dokok titi, lahai mane sisa bong hor kangri ahut lahai mabat dak titi, lasi nanglitum aphan nangchiningri dung kangtung abangke lahai kangri kangkrang ahut sitame lahai varvedet nangpo, lapen dak kecho ahormu tame bar jamje dak pen pu longle adim pu chibi tekang vetvet asonsi neli nanglitum aphan nangchiningri. Lalonte dak ta menthu thelo, thangthelo, kasapha atum sitame dak nelitum sungchet titi. Lasi ladak kasapha atum aphan ta kroikredet titi. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.